Oh, masih. Masih strike. Strike. Ah. Lepas kah? Ada tarikan. Garut. Lumayan. Sekarang kali mata pancing. Iya, kau sekarang. Ada mata pancing lagi tuh kalau mau tukar. Yang kayak gini pas besar kecil. Banyak tuh mata pancing. Itulah bagus yang sedang memang. Mata pancing nila. Lihat. Kecilan. Itu bisa juga sampai kecilan. Woi, ada yang sedang kecil masih. Ya tuh. Strike. Akhirnya. Garut lah. Baby GT nah. Woi, baby GT. Mantap. Akhirnya ada juga nih besar. Ada baby GT-nya sudah. Putus kah? Oh, masih. Masih strike. Strike. Dibawanya ke sini malahan.
Sini aja mas. Iya, iya. Nanti sini dulu. Nggak bisa turun, harus dari situ memang. Uh. Wah. Oh, pari. Pari kecil. Potong kayak gitu. Iya. Hah? Iya. Banyaknya durinya. Coba. Pari duri. Oke. Wih, banyaknya durinya kan? Itu beruju-ruju nah. Pelan aja. Telannya. Di sini banyak memang. Apalagi pas mau surut ini. Udang. Udang, ikan gulama biasanya.